sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan Amegan, manipud Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin awatem pay man tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadag iti drama ditoy a programa. Kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan Amegan. May saak met kadag iti rinibo-ribo an ayat adumdumngeg kadag iti drama ditoy YouTube. Ket pagyamanak unay numapili yumet nga idrama toy surat ko. Kinapudno na saan asyak wenno saan at tibiyag ko ti pagtayakan ti inak istoryaan ita, no di ket tibiyag wenno padas tinasinged agayem ko. Inpakadak matkit dikin kwa na ti panangisurat ko ket inmanugot mat daytoy. Kayat namat lang kano amang ngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ti biyag na. Ket patsek ken mamatiak apakaadawan daytoy iti adal ken mangtadliwliwa kadag iti padami adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga roden ti agsalaysay. Nukasta agayan ayat kayon iti dayja ajanwin, Alison? Wen Megan. Isumot lagaya makasla naragsak ka akanayon Ha? Blooming ka pa'y akanayon. Nakalawlawag tarupam. Ay na. In love ka man gaya man bes. Ang umnay. Kita ama, saan mo ko mga itad amin a panagayat kan panagtalak mo iti dayta lalaki. Ngamin, saan mo pa'y unay ang amam mo. Maawatam tumat siguro ti kayat ko asawa na Alison. Wen best. Kinapudno na, adalat tabutan ko. Nang runag at ada iti adayo ni John Wayne, gapo iti trabaho na. Ngam, sapay kumaat. Tadinan tumat aramiden tikas iti inaramid ni Norman idi kanya. Sapay kumabes. Angam sigurado ka din iti riknam ken kwa na. Kayat ko asawan, talaga ka din nga isun ti kunkunada adawan. Mabalin siguro kasta best. Amangan ngamin no agaram iti sabali no agpakiputak paylaang. Iso nga inaklon ko na dagos. Sayang mat no sabali a babae iti mang tagikwaken kwa na best. Ada good news ko, babe. Oy, anya day ta babe? May sa kadag iti napili, amay destino di Tabagyo. Oh, ay kat nasaya at ano kasta babe? Uy na, kanayin tanto nga kita. Mabalin tanto pa yung tiagden na. Anya? Isuntumot lang titurong na, sana ya. Alawanan. No iso ti ko nam di iso. Kailib ka una yan, Alison. Magagaranak una yan na mga rakop, kan mangagakan ka. Ay sus, mangrugi ka man ako na akong Janwin. Pudno mo ti magpagak. Numabalin lang ko maguyudok tel daw. Aramidak. Iti kasta, makita kan marakop kan, babe. Anya? Nakaado ka manan ako nak Janwin. Mala, asikaswam kit din dagiti rumbang nga asikaswam dita. Idi kasta, awan to ti agbalin aparikot, inton madanon ti pan na kay transfer mo. Ay, makapaburyong matikas to eh.
Kasla kayat ko ti rumwar awagak man kit din ni Allison. Awisak ta rumwar kami. Ne, naglukon? Di namat sungbatan ti awag ko. Awagak pa'y man maminsan. Na, talaga di na sungbatan. Naglukon da dya babae. Ne, naka-online mat. I-chat ko man langan. Hello, Bes. Busy ka kadi? Maburburi ngak ngamin. Rumwarta ko ma. Intag kape. Ada ita. Naisend kon. Nag-reply mo tadagos. Hello, Bes. Sorry ha. Kadwak ngamin ita ni Janwin. Adda kami dito'y mall. Agbuya kami iti sini. Bawi ak next time, okay? Text you later. Ay, nako. Isumat lagayam adi na sungsung-batan ti awag ko. Agkadwada man ang gayam iti dayja Janwin. Agmano ak, Papa? Kasyan na ka di Josiha. Agtugaw ka. Ha? Agtugaw ka ko na. Kahit ka kasarita. Sige, Papa. Sa di no ti nagkapuam. Narabyan ka man. Kwa, Papa. Rimor kami ka ni Janwin. Nabayag kayo matan nga gayan ayat saan ka di? Wen, Papa. Kinapod no na. Umada ni manan ti anniversary mi. Kat panggap mi ti ag out of town. Apay no yung pagamon kini Janwin. Tadumanon dan. Iti kasta. Mapagsasaritaan matan. Ti panagkalay sayo. Kwa, Papa. Panagkunak kat nagustuhan kayo matan iti tawan. Malaksin iti layta. At damat din natalagit o trabaho yo. Anya pa lang ti ururayan nyo. Mapapanan ti tawan niya. Saan kayon nga umububing? Kinapod no na. Saan mi pa'y napagsaritaan day tabanag, Papa? Anya? Ngam di kay matanagan. Ibagak to ka ni Janwin day tabanag, Papa. Rumpang na lang. Ngamin. Naalas sa kita ti lalaki kin babae. Ngagdenden na asan pa yan nagkalaysa. Papa. So payagpada kayo ati adal. Kanya tulayan nga iti kunain nagititata o makamam mo. Ken makakikita kata kayo. Nangruna kata kami anagan kayo. Isong ibagam kini Janwin. Tagkalaysa kayon iti kabitan a panawen. Megan iha. Sigamat gayam. Kunakit din no nagsubli ni Allison. No kasta awan ni Allison, anti? Awan iha. Kapanpanaw na lang. Sinukon ni Janwin. Ag out of town da ka no. Apay, saan ka diya nag-text kan ka? Ay, kwanti. Kinapudno na, jak na ibagakin kwa na dumagasak ita dito'y balayo. Ti amok ngamin kat saan arumwar. Ay, kat umo nagkapay iha. Umay ka, tagkapi kapay. Saan na nanti? Inton maminsan tulangan. Adapi ngamin napatag apapanak. Kasta ka di? Wananti, agsubliak tulangan inton sumangpat ni Allison. Ala, sikati makaam mo iha. Sige, anti. Patuloy akon. Sige, iha. Happy anniversary, babe. Happy anniversary, mat, babe. Dua tawan tamatan nga agayan ayat ita. Wan nga ron. Nagbitel daw sana ya. Kasla ka ano lang hindi agar aramak pailangkan ka. Kunak nga ron mawan namnamak idikan ka. Ang nagasatak, tasyak tinaklon mo. Kaya't agyaman ak unay ti pamatag. Ken panakawat nga ipapay mo kanya. Itilas untid tuwatawan, babe. Awan na nyaman na, babe. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Among dayta. Ba nagapagyamyamanak iti kasta unay, Allison? Janwin? Aday bagang? Apay nagkalaysatan.
iti kasta, agdan natan kas pudpud no nga gasawa. Kwa, pasensya kan. Ngam awan pa yung umdas ng ornong ko. Para iti day tabanag. John Wayne, saan ba ta parikot dayta? Siya kung ti makamo iti amin na magastos. No lakit dita umanugot ka nga kalaysatan. Kwa, nakababayin matkan ka ha. Siyak ti rumbang nga gastos. Tasak ti lalaki. Sana bale, manibot ida. Agur ornong akon, babe. John Wayne. Uwan, ikarik na ita. Umay ka man kiti. Nakapimpintas at talaga to'y nobiyak. Makapamauyong ti kinapintas mo. John Wayne. I love you, Allison. I love you too, John Wayne. Ne, at kamat kayam upload ni Allison. Nagpintas na gito'y aladawan. Agbagay dalaunay ka ni John Wayne. Dua atawan matan ti relasyon da. Di na pailangaron agkalaysa. Iti kasta, maandaan kami matan iti apo ko. Bumakbaket kan lumakla kay kami ka ni Roberto. Isuanas kan la nga agpamilyamat kumantika kay Suna nga anak mi. Panagkunakkat na singpat mat ni John Wayne. Awan mat ti makita ka madi nga ugali na. Oh, Allison iha, ada ka matan. Kunakman no inton bigat pa iti panagawi diyo. Agmano ak mama. Kasya na ka ti Diyos iha. Boy-boyaag man na gito'y ladawan niyo ka ni John Wayne iti Facebook. Nagpintas ti panakaala na. Bagay kayo iti nobyo miha. Apay no, mama, apay akas na nalida ikaiha. Kan apay ngagmay-may saka simbangpat. Sa dino dayan tinobyo, apay. Ada ka di manan saan nyo ang nagkinaawatan ka ni John Wayne? Kwa mama, awan. O sige, panawan kayon dito'y. Nabanog ak iti biyahe. Kaya't konti agin na. Allison iha! Awan rin mga pagdanagan nyo, mama. Okay aklaang. Ne, kanya nga tati mapaspasa makiti anak ko. Naidarasa mati panagawid da. Kan, apayakas lang naliday mati anak ko. Ay, amangan no nagapadamanan ka ni John Wayne. Bay aklatan. Mamati ak ama urnos tumatlaan no anyaman ti saan da nagkinawatan. Agpudno ka man kanyak, Allison? Anya ti pudnok kan ka, Megan? Bes, itay pa'y adi ka matagtagari. Ada ka di parikot? Awan mat best. Ay, makapaikawa mo ti kinaulimak mo agmanmaneho. San ka matasigo da kasta Tila madmadlaw mo mat, Megan. Kabisado kan, Allison. Amok nga da parikot mo. Ibagam na niya dayta. Iti kasta, malaganan mo tiriknam. Si sasagana ak adom ngag, bes. Awan ko nakmat. Jak mamati nga awan. Ni ka di John Wayne? Apay, anya ti naramid day dya lalaki kin ka, ha? Ibagam ko ma, iti kasta sa anak nga agpugpug tulatan. Megan. Kunak tupay ka. Saan ka makapaglibak kanyak, Allison? Apay ka di, ha? Anya ti parikot. Nagapa kayo ka di? Damay sa Facebook account ni John Wayne. Kat nabasa kami lagi ti kalungkwan nga aramidan na. Ano ang babae ti kachat na iti dayjay nga account. Iti imbagak kankwana. Isupay ti naghanas na mga ibagagagsina kami. Anya? When Megan, agsina kami kanon. Kaputaman na kibiyangak kano a klase ti babae. Ti awanan bain a lalaki?
Kunakit din no nasingpat, ngam saan matgayam? Saan lang nga dayta? Anapay nakitak a resibo ti hotel, iti wallet na. Anya? Tsaka mo ti aramidak, best. Mariribo ka na kunay. Nagsakit. Nagdagsan ti barukong ko. Kasladya kon kabalan nga ito, nanti sakit ang marikrik na. Amelia, Apay, Roberto. Kaslada birbiro kam. ni Alison, sa dinotel na. Ada ba iti silid na? Apay ka di? Nakasaritam ka din? May papatiti niya, Roberto. Nadlaw ko ngamin ti kinaulimag na kadag iti napalpalabas nga aldaw. Saan ba tasigot akas ni Alison? At samat parikutan akta. Ay, nadlaw ko matday ta, Roberto. Dinamag ko na niya ti parikot na. Ngam, kuna namat nga awan. Nabannog ka nula ang iti trabaho. Iso akas jay. Mamati ka ka di akasta, Amelia. Ha? Dakil tihatap ko nga adta manan madingay na ramid ni John Wayne. Roberto? Saan nga pupuk lang iti silid na ti anak ta? Naawan kalukwan nga naramid tayo tiya lalaki. Ha? Nukas jay asan ang matagtagarit anak ta. Amuklatan anagapad amanin. Nangruna nukas tagagbaymay sa iti silid na. Kas makita man, awan ni John Wayne. Manon nga aldaw, asan nga imay dito balay. Bayam, takasaritak tumanan ni Alison, Roberto. Apay ano asino pa'y ti agay-ayat itinapod no. Katiso pa'y ti kanayo na masaksakitan. Apay akas lang maulit man ang tinapasamak kada kami di ka ni Norman. Nagsakit. Nagsama panunutan. Kastay ka niya talaga tigasat ko. May papankanayat. Ipapay ko matami na kabalak. Tapno may pakitak tinapudno a panagayat ko. Nga mapayakas na pakurangan pa ilang ni John Wayne. Apay. Alison, iha. Lugtam ko matiri daw. Pag-aasim. Kasarita na kami kan ni Papam. Alison, lukatam da ito eh. Dangganda kami kumaman. Bye-bye andak pailaan ko, mama, papa. Kayat ko tiyag may maysa. Ngam, iha. Didak pa kadanagan. Okay, aklaang. Pag kumaratangkan ti ulom. Luktam da ito eh. Kunak man. Papa, please. Kayat ko tiyag may maysa. Ikandak ko maitigundaway nga agpanunod. Please. Ay, grabe mat day ta, John Wayne. Jak matukod a panunutan. Grabe mat gayam ti panangluko na kin ka. Megan. Awanan ba inday dya lalaki? Awanan modo. Agasem, si kapay gayam ti makakaadda amang baybayad kadag iti bills tunggal rumar kayo. Ultimo panggas na si kapay ti agbaybayad. Nagpuskul mo't ti rupa na. Kinapudno na. Itilas unti duatawan a relasyon mi. Saan lang anam na minsan, uno nam namin duan. No dikat namin adun adaras anatiliwak. Iti mo, tumaw dawat pa'y matiti pasensya. Agkarkarya din nantun ulitan. Ngam, ulitan na matlatang aramidan. Ay, okat. Anya ti plano mi ta, bes. Ay, tsaka mo, best. Kaya't kunti makiwin na suwaskan ko na. Ngam kasladyak mat kamaalan. Ngamin, ay ayat agunay ni John Wayne. Nga uray agdadata aluklukwan na kan, kasta ka di? Anya nga tanoy kak pa iti maudi agun daway. Bes, di ka kumamot agbalin a martir. Saan lang ani John Wayne ti lalaki dito'y lubong? Napintas ka mata. Ado ti lalaki nga gusto ken ka. Kasyam kumamot ti bagim. Megan. Diyak amo no niya ti ibagakken ka.
Ang anyangay nga rod kat si kamat ti masaknan, narigat mo't adiktaran ka. Bagim day ta, bes. Iso si ka nga rod ti makamong agdesisyon. Kat sapay ko ma, taawan to ti pagbabawyam inton mauding aldaw. No kasta, okay kayon gini Janwin, iha? Wen, Papa. Asayat mo't nga ron no kasta. Kung naglakit din no sana na marunos ti may papan nga kayo. Day tamat nga rod ti amok, Papa. Ngam nagkarimat ni John Wayne nga agbalbaliwan. Kat di nanton sublian pa iti agbabae. Iha, di mo kumaitad amin na panagayat kan panagtalag mo kini Janwin. Mangibati ka ba tayo, iti para iti pagim. Papa, Masayat mo't nagbalbaliwan tinobyo. Ngayon panakunak, imposible mapasamak na ita. anya. Isang itapay lang, sa kanamon dagiti mabalin na mapasamak. Saan mo't kiti nga amin? Ngayon adda dagiti babaero, ana itulangan kadakwano ti kasta nga ugali. Inarami ta na bisot ag babay. Apay, di mo ayaan mo at ipanagbabae kat maiyari iti may sa asakit asaanan ang maagasan? Papa, Sapay ko nga, to sana kasta ni Janwin. Ngayon gayam, imbagam ka din kenkwana at imbaga ken ka. wen, Papa. Iso na lang ta, awan kanupay urnong na. Agurnong kanupay, iti kasta, adagastusan mi ngagkalaysa. Kitam? Makitam na pa nagrasrason na? No talagang ay ayatan na ka, kat interesado ang mangikalay sa ken ka, mga rabid iti pamuspusan. Papa, Ibagam tuman, tagsarita kami tinopyo. Saan ngagbaling kanyak ti kasta? nagkarika di mo ulitan pa iti agbabae. Nga manyaman ang daytoy nga inarabid mo, John Wayne. Kwa, Alison. Anyaman ang daytoy ang resibo ang nakita kiti wallet mo, ha? Kat duha pa'y gayam ti cellphone mo. Kat nagaramid ka man iti baro a Facebook account mo. Agasa man nagita kinaado ti babaya ka chat mo. Saan lang nga dayta? Ada pa'y lamo-lamo aladawan nga isisend mo kadag iti babae. Talaga ka di ka nagbalbaliw, ha? Apay ngamin apakibiyangam amin dagiti kagawa, Alison. Di mo ko mangamin pakibiyangan dagiti abanag. Apay, John Wayne. Apay, akas to'y araramidam kanyak. Anya lang unay ti basol ko kan ka. Araramidig mati amin. Tapno agbayag ti relasyon ta. Ngamsi ka matamis mo ti mang dadadaal. No namin ano ka na pinakawan. Ngam ulit-ulit ang matlata. Nagdrama ka man ako na Alison. Nawaya ka mangisina kanyak no dayta ti kayat mo. Jack kayat ti adu a drama. Awanan ka itibayin. Namaklan ka, babaero. Awan pa nakakontentom iti may sa babae. Ay kat, basol mo ah. Amom lang aro din nakastuyak. Ngam sublia-sublian nakpay lang. John Wayne. Jack man mo. Ay-ayatan ka mat iti kunak. Ay ngam pasensya ka na. Ngamin, talaga Jack makontento kan ka. Gat no nauma kan. O, agsina ka na. John Wayne. Wen, agsina tan Alison. Panag ko na, kat awan ti papananda ito yung relasyon ta. Ken may sa, awan plano ang mangikalay sa kan ka. Nawatam. Gusto ko man day ta panagsangit mo, please. Kita mo, limlimtagan dagita matam. Megan. Saan na rumbang asangitam ti kasya lalaki? Saan lang ani Janwin ti lalaki dito'y lubong kunak manan? Adupay ti masarakam dita, mas natataar ka na singsingpat. Patsyak ang makabiro kan tumat lang iti lalaki ang mga iwan kan mangipatagkin ka iti naputno. Panagrik na katawanan ganas ko nga agbiag. Anya? Hoy, anya ka kadi Alison. Di ka kumamat agsaw iti kasta. Laglagi pa nga ado kami ang mga ipatpatagken ka. Nagsakit, Megan. Sobra sakit. No, mumla ko manok kasano ti kinasakit na.
Inayat ko ni John Wayne. Nga baliwala lang gayam kan kwa na. Kasla madudog ti puso kiti sakit na. Tiyaksan ka maalan na ito ya marikrik na. Di mo itulok ang madadaal ti biyag mo, gapulang iti day lalaki, bes. Saan mo deserve day ta? Ipakitam kit di anapigsa ka. Ipakitam alumaban ka. Ipakitam akabaalam ti agbiag nga uray awanan ni John Wayne. Day ta ti kasayatan nga aramidem, Alison. Miss F, adda mabalin ti pamilya da Alison. Magatang ken maala na amin akay kayat na. Nasingpet dagiti naganak ken kuana. Di adal, napintas, nagaget, nasingpet ken adaan prinsipyo abalasang. Agmay maysa nga anak. Panagkunak ket adda aminan ken kuana aberberuken ti maysa a lalaki. Isu nalaeng taagpada kami met nga awan makuna agasat na maipapan ken ayat. Aging gaita ket agpada kami paylaang abalasang. Adda kami ita dito Spain nga agtrab-trabaho. Panawan tulaangan siguro ti makaibaga no addan tuman lalaki a masarakan mi amang ipaay iti napudpudno nga ayat. Aging galangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Megan. Ken ka pagayam, Megan. Sapay kuma ta iti kaaddayo iti adayo, masarakan ti gayam mo ti linak ken kapya iti kaunggan ti puso na, ket aglunit ti nasugatan a puso na. Mamatiak, nga iti saan nga agbayag ket masarakan nan tumetlaeng ti lalaki nga agayat kenkwana iti napudno nga isunto ti mangitungpal kenkwana iti altar. Kastamatan ken ka pagayam, Megan. Nagasat ni Alison gaputa adda gayem na akasken ka akanayon amang palpalagip ken mangipatpateg kenkwana. Kadag iti amin a babae a makapadpadas iti kastoy a sitwasyon, saan nyo ko mga itulok ti kastoy a pasamak? Saan kayo ko mga agpakamartir? Ngamin, ti babae katrumbang nalaang a respetuan kan ayatan iti napudno. You deserve much better ako nada iti English. Alakastan pagayam, Megan, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.